Assalamualaikum teman-teman YouTube, jumpa lagi dengan saya di channel Dunia Hobi. Kali ini saya mau ngasih suplemen mingguan ya buat burung saya. Ini bagi saya ya wajib, buat saya suplemen ini wajib. Saya pakainya ini E4, namanya ini probiotik. Probiotik itu fungsinya banyak ya, mulai dari menjaga pencernaan, terus mengusir bakteri jahat ya, terutama buat penyakit-penyakit yang berasal dari bakteri, juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh. Nah, jadi kalau buat saya ini wajib. Saya udah pakai ini hampir 5 tahunan lah pakai ini. Semenjak kena wabah. Dulu pernah kena wabah, saya nggak pakai ini. Nah, dikasih tahu sama senior saya yang waktu itu, dikasih M4 dan tambahannya itu mana ya, B komplek kalau nggak salah, B komplek. Ini buat burung apa namanya, burung ternak ya, karena saya jarang, nggak ada burung player, nggak ada burung main, mayoritas indukan semua, karena burung pikan biasanya udah ada yang ngambil gitu, jadi baru juga turun tanah biasanya udah ada yang ngambil gitu. Nah, ini saya mau kasih suplemen ini buat indukan merpati saya. Kalau buat saya ini wajib ya. Setiap orang berbeda, tapi saya pakainya ini dan saya rekomendasi lah, bagus. Udah lama saya pakai juga dan memang burung jarang yang sakit. Alhamdulillah, dengan izin Allah burung nggak ada yang sakit gitu. Caranya gampang sih. Kalau saya pakai dosisnya sekitar 10 mili ya, 10 mili ya, pokoknya muatnya ini aja, muatnya sepetan. Ini kasalos 12 mili lah, 12 mili yang 12 mili. Pakai ini yang lembut dan siapin air buat nyuci. Sebenarnya sih kurang bagus ya, satu ini dipakai buat banyakan, cuman karena burung saya sehat semua, jadi saya yakin lah nggak ada yang sakit. Kalau ada yang sakit, ininya harus beda ya, nantinya takutnya nular. Ini alhamdulillah indukan favorit saya, betina utama di kandang. Caranya gampang, tinggal sepet aja kayak biasa. Bismillah. Kalau yang baru nyepet, hati-hati ya, kadang si itu masuk ke tenggorokan, jadi mending ininya pakainya agak panjang biar tembus ke lambung, ke apa namanya, ke temboloknya gitu, jadi nggak lewat tenggorokan. Kalau ke tenggorokan nanti tersedak, biasa masuk ke paru-paru, mati. Ini sebelum dikasih ke yang lain dicuci dulu ya. Ini indukan jantan favorit saya yang kemarin dari senior dapat ngasih ya. Ini badannya alhamdulillah enak banget, saya suka walaupun warnanya kurang suka.
Ya teman, gitu aja ya sebenarnya. Kalau suplemen saya ya biasanya seminggu sekali pakai ini M4, terus setiap hari Rebo atau Kamis dikasih B kompleks. Itu buat pencernaan bagus, kotoran juga bagus, kesehatannya insya Allah mudah-mudahan terjaga. Apalagi buat musim hujan kayak gini ya, mau musim hujan gitu, ini Mas Pancaroba ini apa namanya, biasanya musim penyakit datang gitu. Jadi buat pencegahan pakai ini aja, berak kapur, berak hijau, pokoknya penyakit yang disebabkan bakteri insya Allah bisa pakai ini ya. Gitu aja. Sampai jumpa lagi. Mungkin lain kali kalau ada merpati buat main saya bahas tentang jamu, tapi karena sekarang belum ada merpati main, saya bahas buat indukan dulu aja ya. Yuk, dadah.